Semaska kratwa engkom kana kuncah pekru syatika kana kuncah lukuncah kruk-kruk poong maska kratwa engkom kana kuncah dan kenong negara betih jemaran po nyit nyum putwal sasa tusap roh prosrayi jak dampin betih nak dampun tol lelai ini wili okah lengi tengah ini ke sthat nukenong sengkum krom kurusa botida prosrayi nike adhan oba sok kiu song neng luksrayi oba sika song sophal sthat nukum jirai kong sengkat jom jauh khan po san jayi eri jitanit numpin tak dak aso mek an chang ai ແລະផ្ដើមទីនប្រធានអ្នកផ្ដើមបនមានឧបាសកខៀវសុងត្រូវជាឪពុកឧបាសិកាសុងសុផលត្រូវជាម្ដាយនៃសពព្រះភិក្ខុខៀវសុងរតនៈហៅវងវតនាត្រូវជាបងលោកកម្មមកប្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្តីនៃសពអ្នកស្រីសុងចន្ទានិងស្វាមីប្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងលោកសាយចន្ទានិងព្រះយាប្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងអ្នកស្រីសុងសារ៉េត នឹងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាបងអ្នកស្រីសុងរិននិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនអ្នកស្រីសុងរីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនលោកសុងប្រុសនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាប្អូនយុវជនសុងចិននិងគូដណ្ដឹងត្រូវជាប្អូនណាហីបងតាមមានមួយហ្នឹងមកទេ 25 ឆ្នាំជាងហើយតើមានពូក្រាមប៉ុនយើងដាក់អ្នកផ្ដើមប៉ុនយុវជនសង្ជិននិងគូតដឹងបងណាកម្មវិធីប៉ុនប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃអាទិត្យ 6 ដៅសំខាន់របស់ឧត្តមស្វាមីទិសដៅសំខាន់របស់អ្នកម្ដាយលោកឪពុកទិសដៅសំខាន់របស់បងរបស់ប្អូនរបស់ញាតិក្នុងគោលបំណងតែមួយគត់គឺដើម្បីឧទ្ទិសដល់រលកកងការមហាកុសលទាំងអស់នេះជូនដល់ឧបាសិកាសំរិនដែលលោកបានអនិច្ចកម្មពីលោកនេះទៅកាន់ប្រាក់លោកខាងមុខហើយណាហើយអ្នកដែលស្លាប់ស្លាប់ទៅហើយនៅឡើយតែយើងអ្នកនៅរស់នេះ ដែលយើងត្រូវការបំពេញបុណ្យកុសលចម្រើនបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះដើម្បីជាឧបការៈសម្រាប់អ្នកដែលស្លាប់ទៅហើយនោះផងជាឧបការៈសម្រាប់ខ្លួនយើងអ្នកនៅរស់រៀនមានជីវិតនេះផងអញ្ចឹងបានអាត្មាចេះតែសាបជ្ជៈថាបើសិនជាយើងណាជ្រកក្រោមមនុស្សឈើណាដែលត្រជាក់ស្រួលហើយយើងក៏បីដឹងថាយើងបានត្រជាក់បានសុខបានស្រួលដោយសារមនុស្សឈើហ្នឹងដោយសារដើមឈើហ្នឹងយើងក៏បីថែរក្សាដើមឈើហ្នឹងឲ្យបានរស់រៀនមានជីវិតបានយូរយើងក៏រស់ជាសុ
ហើយយើងត្រូវតែបន្តបើវារៈប្រឹងស្រាតាពាំងនឹងឲ្យវាជ្រៅឡើងវិញ ណាប៉ុន្តែសត្វលោកយើងសពថ្ងៃមិនចឹងទេដឹងតែខ្លួនឯងមកដោយសារបុណ្យដល់ឲ្យបានមកហើយមិនស្រឡាញ់បុណ្យមិនសូវចូលចិត្តបុណ្យមិនសូវចម្រើនបុណ្យកុសលហើយមែនកុំថាឡើយដល់ថាយើងដឹងខ្លួនយើងថាមកដោយសារបុណ្យយើងមិនសូវចូលចិត្តបុណ្យសំបីថ្មប្រជាខាងដើមជាឧទាហរណ៍ប្រៀបធៀបថាបើយើងជ្រកក្រោមម្លប់ឈើណាដែលវាត្រជាស្រួលហើយយើងត្រូវថែរក្សាដើមឈើហ្នឹងឲ្យវារស់បានយូរទៅដើម្បីបានជាម្លប់សម្រាប់ខ្លួនយើង
đai để xa ổng phục nà đăng á đăng tật luôn khi nhóm cao mau để xa mai cao mau để xa âu khi nhóm ruộng nâu thông thoát để xa tật chất mà đai tật chất ổng phục nà lột sần đọc sần cuộc và nấy thay là xa ca pia con pia khi nhóm mau tăng bị tôi
ណាពោផ្ទៃណាបកើតមកតាំងពីក្រហមលញ្ញរហូតចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរសាទល់គ្នានឹងសម័យថ្ងៃបច្ចុប្បន្ននេះដឹងថាអ្នកម្ដាយលោកឪពុកផ្ដាល់សេចក្តីសុខឲ្យខ្ញុំណាផ្ដាល់មេត្តាចិត្តករណាចិត្តទៅពេលខែចិត្តទូទុនមករកខ្ញុំណាសង្គ្រោះខ្ញុំដែលសង្កហៈធរឲ្យបានជាខ្ញុំអាចរស់នៅសុខដំរមនីដឹងថាម៉ែមានគុណអ៊ំមានគុណដឹងថាម៉ែជាម្លប់អ៊ំជាម្លប់ប៉ុន្តែពេលខ្លះអត់ថែរសាម្លប់ហ្នឹងឲ្យ
ដែលគាត់ទៅរៀនមកហើយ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 គ
ចិញ្ចឹមដប់ 20 30 ឆ្នាំណាគាត់ណគាត់ថាឲ្យតិចលើសខ្វះសម្តីតិចចែកទ្របឲ្យវងស្មើគ្នាតិចកាត់កាលម៉ែឲ្យចោលមែនទេអត់សូវខុសគ្នាទេមនុស្សណាវាអញ្ចឹងណាជួនកាលទៅមិនមែនត្រឹមតែកាត់កាលចោលទេណាតបភវិដំមេដាបៃតាមិនចិញ្ចឹមទំនុកបំរុងបីបាច់ថែរក្សាថ្នាក់ថ្នមបំបីគាត់ ណាលោហូតដល់គាត់រស់នៅលំបាកវេទនាស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅក៏មានទាំងបើសិនជាយើងថែរក្សាគាត់ឲ្យបានដិតដល់ម្លេះសំគាត់មិនតាន់ទៅពេលនឹងទេដូចជាដើមឈើនឹងអញ្ចឹងបើសិនតែគ្រាន់តែទើសបន្តិចយើងចេះកែតម្រូវណាកាប់តមែកកាប់តស្លឹកតែទើសនឹងទៅយើងថែរក្សាដើមវាទៅវាអាចលូតលាស់ជាម្លប់សម្រាប់យើងតទៅថ្ងៃមុខទៀតមេត្តាបៃតាដូចគ្នាណាបើសិនបើលោកជេលោកបច្ចោលោកបដៅលោកស្រីលោកថាណាលើសខ្វះបន្តិចបន្តួចយើងយកពាក្យ
mình bị rốt cái đây không cả nạn đang phê là cả phong khăn đang lộn dây chăng bà này chặt lô khăn không nó chưa mà lúc đặt đáy xâm rạp dưỡng chăng là dương sóc dương chẳng ra đặt đáy do bị lô mà cất ai không răng thai là xa kích ẩm bi luôn ai nhà quay để không nó không răng cài đầm râu la vinh hay không răng tạ để bắt bắt để bắt phơi luôn dàng ná ở tư chỉ con đó lọ ở tư chỉ châu đó lọ chẳng bởi chong nâu chiêm một lúc cầm đập bồn miên miệt đà bày đá chong nâu chiêm một lúc sầm rạp con trao pro say nó vừa to là thay ra xa miệt đà bày đá nó ngồi nấu ban rồi riêng miên chỉ bất giờ dù chong nâu chiêu cầm một lúc chờ nâng ban dú chong ban play về đâu chờ nâng ban chơi nâng ban dú còn quái thay ra xa đâu chờ nó ở cùng vùng chong ban tật pin đông nâng sầm rạp vì xa rồi hốt là to tới chong ban tật sạc nâng sầm rạp pra pra to tâu to con to cháu vừa to là dưỡng che ruộng khi nít thay ra xa sạc nâng thay ra xa đồn nâng văn rò là ngay miền chân này ná nhóm thamá cao đăng cái đây vì chân nằm phải chiêng chật cao sập đăng cái đây mình đai che của ba tê không ai dưỡng nhóm ngà trâm tập ở lại trâm tầm hôm ấy mình đai một tình xa tê nè mơ ta là nghe mau hậu bài hay mau mui mau pia xíu lo kia can xíu can chấp từ chọt mà chạy mất bẹt từ từ cuôn bẹt từ lật nó không xa nó ruồi có tất cả phật nơi nắng ngủ cả nâu ở nắng và lái cả nâu không nắng tây cả nâu không nắng mẹ nói dễ buổi xuống chỉnh chăm chỉ vật xuống ăn quả bạc sao ăn quả bạc sao nè hay pi bay phốn prao từ tắc ra nắng khô prang khô và ra đó là bởi sao may với chết tùm nơ tao với chong sọc hiền hiền cuốn lên phở tật sát ruộm khí chịch đồn riêng tẹt nà hãy đó là hãy nôm khi lục sát nà à mình bàn sát hãy nôm khi lục cháu do đây chạy cái chôn tiết nè nà miên cam mà sật mê khô mê không ấy lục à sát ruộm nắng do chỉ cam mà sật luôn ấy tự mình à nắng dương đăng thầy dương ruột để xa sát nắng phân dương ọt prăng nà thay là xa sát nắng mình bàn sát hãy miên tự lục và thèm nâng chứng á nà giang nà mình rò ngay đôi khí chăng sát lục dương nè mọt năng để con ai cả na chong sóc nè cả na chong sóc na bỏ chong sóc na chong miên sập hẹ mà con non trong cua xa na để con ai xong rồi đây cả na sắm mọt năng cả na xong rồi cả na nó vừa miên sập hẹ mà con em là hai em là ốp là ơn là ngài thầy trẻ thầy chung con non cua xa thấy tôi thầy trẻ nát bà bao này là nè đây tao được đây của con tao bà con bà sầm đây vĩnh đằng đôi ấy đấy cật đó là ngài nè hãy tổ hóa tổ chạy hóa sập hẹp một con lề ná hay à mọt đấy trẻ thai trong ban sập hẹp một con trong ban sở đây xua sở đây bằng dương ọt và cao đả rương nó mình miên sở đây xua sở đây miên sập hẹp một con nè trong ban sở đây sốc bà này chất nó có đau cả hai bật cả đau cả hai là nghi mẹ nế tích khăn đi tích khăn luôn nè bỏ ọt miên rương ấy khăn khăn nằm môn ách đã lưu cho kẻ năng tiết bỏ chê môn tầng bật và lấm của miên nẹt lạc nè ừ hay thì trong ban sốc và mấy sốc vừa ta là dương trong ban hạt ná không răng sầm sầm hạt nô nâng sầm răng sầm sầm hạt nô thì ở quấy để tham trong phải chịu năng đôi khi chăng dương đang tập ban sóc đời xa ấy dương qua bấy chầm ra ơn là nhăn là đang ở bên chầm ra ơn là đang thời dương ban mau mà nô đời xa bón ban sẽ đây sóc đời xa bón không răng chầm ra ơn bón của son chầm ra ơn tam để dễ ấy
đôi nhiệt nhôm bột bò để sạt ngày nay dương mau chậm lại bón á dương một đao mê ta chất cả là nay chất tô tôn tờ ro khnì san tao sạt sẩn đo khnì mà đo mà nẹt chui khnì mà đo mà nẹt sẩn hạ sang cả hạ nâng dương sẩn cua teo mà mi sạt sang cả hạ chẳng thong mà sang cả hạ ngày nâng dương mau sẩn cua khnì đòi vật thọ phong sẩn cua khnì đòi thọ phong nè một ngày nâng chuột chôm khnì bong ôn côn trao chất ngày nâng ruột ruột khnì sa mà kí khnì sạch nhiệt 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 chẳng chất chẳng ngày nâng một nằm bay bay bon của sao ruột khnì chấm ra ơn sẽ cái đây là ôm khnì phần mê tài chất tô tôn thở ro khnì tô tôn tiền cai tô tôn tiền vì cha hai tô tôn thằng lâu chất bọc dương khẳng khăn nóng có việc tôn đưa à cài đừng chẳng đại nâng chú mua thầy dương mau chấm ra ơn bón á nè mau chấm ra ơn bón chấm ra ơn của xa lời nè nâng mau bị dương nà đăng thầy dương ban mau mà nung đời xa bón nà đăng thầy dương ban sẽ đây sóc đời xa bón chân dương mau chấm ra ơn bón chấm ra ơn bón của xa lời ban cha ơn tật sạch lưu thmo lòng o thom mà chiết dọc sạch prạ nhiết lòng o chỉ vật còn bon của son lòng o pleu chất ai khan tay bật nít lòng o nẹt prà tật sạch môi đồng nọ lẹ chọc vì lơ phnom chọc mà ti tuôn tật sạch môi đồng nọ hô chanh pi mê chơ lẹ chọc mà lưu thmo nà vì lòng o tàng đàm chơ nâng phong vì lòng o tiếng nhà thom mà chiết nơi chung vành nâng phong rí sọc bồng prong nàng ca cả đôi rốc cả chiết xen xen tiếng smau tiếng vo tiếng ấy tà ca nam miên tắc á đang là sọ ha mẹ nơi dây miên tắc sọ ha mà nơi dương đôi kia đó tà miên tắc đang là sọ ha tắc ấy tắc chất là ngài xả thụ nà tắc chất sẽ thiê chạc la đi thom mà chiết về miên tắc máu về sọ nà giang nam mà nô dương miên tắc chất sự thi chia tha là o bo để sắp nên mưa mà là o sa sa bờ tuồng bay dây dây chặt chà dụ chất sập bay sập hai ở mấy nhà linh sai mà nó sao đôi lòng thuê bon dương đi cả đôi sao là pi lâu châu nó người đôi còn mưa mà nẹt miên bon nó về nhâm mất xong về sa tật mộc sập là nà ru hơi rẻ tẹt cua chỉ ti sả lan cua chỉ ti rọt an bỏ đời xa ấy đời xa miên tắc chặt sự thi khẳng khăn ông mau đấy vừa lo nàng à cai khang cao nó vừa chặt trộn trộn hơi vừa mình xa đôi kia vòng bay tận đắp bên này dương mơ mắt cua chỉ ti sả lạnh cua chỉ ti rọt rò cua chỉ ti trong các bay trong này dây rò là đời xa ấy đời xa dương miên tắc chặt sự thi miên mê ta chặt miên cả là na chặt tu tôn tờ rò khnì là khóc pi mà nốt sầm mạnh thò mà đá nẹt miên thò nè mờ máu cứ miên rập bịp rịp rồi nè ệ rồi già bọt bọt quạt tầng bốn nó cứ miên rập bịp rịp rồi miên cật miên cầm là chẳng nhôm qua bay cật ná không bằng nè tật sọt lừa thò làm o thò mà chít nè thò mà chít xây xây làm o để tất mà nốt làm o để tật chật nè làm o đôi sệt thia chỉ đẹp làm o để mê tài chất làm o để cả là này chất làm o đói xăm tàu sạc sẽ đây sẩn đọc sẩn cuộc tờ rồi khnì khnì nè nâng sầm rập mà nốt họ đó là tì pí tật sợ lừa thò lòng o thò mà chết do sắc prạ nhiệt lòng o chỉ vật nâng lục nè prạ thành chăng ạ do sắc prạ nhiệt nè với lòng o chỉ vật dương nè rồi là ngay nè bờ sân dương rồi nâu pa chở bàn nè khâm yên trọp sầm bát khâm yên do sắc khâm yên nhiệt đồm sọc tê mẹ nè giấy sọc tê nè miên thò đấy bờ nè ọt thò ọt sọc tê nè miên thò à mạch bàn thang ọt do sắc ọt trọp thà bàn sọc có đôi lúc chẳng miền chạm bạch băng trọp ấy nhóm trẻ tờ tua prom nâu ở vậy để luôn miền nè sao băng mà sầm ép nâng bật thai nhiệt nhôm mình bật kết phở mà sầm ép nâng có sầm bài chết nè ở đây tu mà nó nè tổ à mâu thay ấy tổ bay kịch chơi nhà cặp boy à hay bị mốc à hay bị khỏi à lâu đấy có ở miền tờ dùng trong ba là hay bị mốc bị khỏi nâng mền ấy ừ sầm bài chết nâng tờ tua do nâu ở vậy để miền rồi ngày nhiệt nhôm chạm đỏ ngày sau ngày thom mà đa chan là tất thể gì xiên ngày thay phấu cả lúc nấu ra sập ai chết tụt pro do mà miên sẽ gây sọc nằng à chọn dây mau tập vào học đốt đó là ngay còn nấu ra nhầm dây cla mau tập mà su đó là ngay còn nấu ra nhầm dây cla mau tập ba thể đó là ngay còn nấu ra nhầm và nhầm là hốt là ở đây chết tôm mà nó chỉ mũi đường rương cả con đang sọc cây sọc hết và mấy bàn tham mau là các bạn thấy về miền rương là dây mà nẹt còn mau và kia là các bạn thấy nà lưu sô lô nà đi tiền máu mà sập lục tà mà vọt mũi lục thà đấy con ai tê sna dây phong nà miền dây lệch vọt nó cả na nào châu Attica nó đang chết mà pay cho nam mà tôi đi cho nam đây nà dây mau bật kín ở đây đôm một mà hôm sau mau tạt kho vào tay ngày nắng mau tiết lục tà lên từ túi châu và tục bắt ở lục nền mà từ túi chuyển luôn hay lục nền nó toàn bán dây thà lục áo ăn đâu ấy thà ăn đâu ấy lục này nấu nong tụng sau sủa luôn rồi mà từ túi chuyển luôn nè ngài bạn này tam bật tấu lục âu kia chọn thật tua lục phải bạch ma thầy vậy anh mau ngày na có con ba thầy lục nề nó thà chẳng ạ bỏ ấy vậy á loạn mọt lư sâu chẳng thà cả na xong mà chia sai lục chào ai mẹ mình chọn đô một mà hộp tê
ปานปดัยกะนาการគាត់នៅរស់គាត់ចូលចិត្តជក់ក្បាលត្រីឯកណានឹកឃើញថាបបដីចូលចិត្តអានឹងមកវត្តត្រូវតែយកអានឹងមកគាត់គិតថាប្រគេនក្បាលត្រីឥឡូវនេះតានៅឯនោះបានទទួលចេញមកក្បាលត្រីចឹងមកណាហើយបើគិតទៅអ្នកនៅឯនោះចូលចិត្តក្បាលត្រីបើលោកនៅរស់នេះមានចូលចិត្តក្បាលហើយណាណាមកទីហោនេះមិនមែនជាប់ជាពាក់នឹងរស់នឹងទេ ណែចង់បញ្ជាក់ទៅកំអោយយល់ខុសណាមិនញោមប្រគេនក្បាលនឹងចេញទៅនោះក្បាលហ្មងទេអត់ទេអូមែនចឹងទេម៉េចបានខែចឹងអត់ទីហោថាញោមធ្វើប៉ុនឥឡូវនេះញោមប្រគេនអីក៏ដោយណាប្រគេនបាយមកសាក់ទៅចង់មកហូបនឹងមុខមកហូបជាស្អីក៏ដោយជាខខក្បាលត្រីក៏ដោយជាឆាមកសួរក៏ដោយប៉មែនយើងប្រគេនឆាមកសួរខក្បាលត្រីមកប្រសាក់ឥឡូវហ្នឹងវាទៅចេញកន្លែងហ្នឹងចេញដូចយ៉ាងហ្នឹងទេណា ពេលដែលទៅដល់ឪពុកយើងទទួលម្ដាយយើងទទួលមិនមែនទទួលដោយបានតែរបស់ដែលយើងប្រគេនលោកនឹងទេស្មើនឹងញោមប្រគេននៅទីនេះស្មើនឹងញោមផ្ញើប៉ុនមួយកញ្ចប់យកទៅឲ្យអ្នកស្លាប់នោះអ្នកស្លាប់នឹងបានប៉ុនមួយកញ្ចប់នឹងគាត់នឹកឃើញចង់ប្រើប្រាស់អីក្នុងប៉ុនមួយកញ្ចប់នឹងគឺបានដូចសេចក្តីប្រាថ្នារបស់គាត់ប៉ុននឹងវាកើតឡើងឯងជាអាហារទឹកគាត់នឹកឃើញអីចង់បានអីបានហ្នឹងទីហោមួយទីរងាយយល់ថាទីហោថាញោមនៅភ្ន
ta kêu chúng mà thưa chẳng nực khơi khai mòn san ta đấu nhôm đâu cháu cháu nhờ là lôi mà liên tam taxi ta mai đâu ta kêu đâu mai ban mà liên đang hai men miên này tham mà liên đang quạt ban hộp ta là bỏ mà một tỷ không mà liên đang quạt nực khơi chọn tinh ấy quạt ta tinh đang sửa lại nâu lời chặt bỏ quạt quạt chọn toàn đấy mà liên đang quạt chọn tinh ấy tinh nhá không mà liên đang bỏ sửa lại ta quạt giang nát bài mà sạ nắng ban bon mùi còn chọc nắng đầu đo nút quạt từ tua bon mùi còn chọc sao nắng bài mà sạ nắng hái quạt nắng khơi trong ấy cứ chạy là miên là bọt nắng màu nắng khơi ấy là bọt nắng bọt thịt hàn màu men có bao nó đấy trên tàu nó có bao thế ở thế này vậy nó cùng vô chợ long chẳng đâu một hộ là con lục vì mấy đứa mình cho chợ có bao đấy thì bà ta ta đấy là thà chẳng lục mình men tu mình nói chỉ mùi nồi riêng nắng thế này vậy đó sấy còn từ tua là ở đom một phèn này ở đây chết sau mong nồi riêng thằng ngọt nắng tê và nó còn ở trong phải chẹt thằng cầm áo dương vô kho à lấy nồi giấy cho mà riêng dương này nè nhà đây tham à phải chẹt thằng đầu mình nắng thà là do sạc bạn nhiết lòng oi chỉ vật pro sân bởi dương rồi lâu phải chụp bom đi khoa thôn thiên tra và sầm bạc do sạc thằng nặng tuôn để ti còn mình miên hay nhiết có vừa ấp tiết ro sẽ đây sọc ấp khơi tê và cọp na mai chưa chẹt thành chân sòng công dương rồi ngày ni vừa ta là dương miên tro hãy bờ ớt trọp và ta dương sợ bầu nhiết hãy bờ ớt nhiết và ta dương nâng thả nặng thông tích bàn bàn sọc là chồng vừa ấy ta vừa xua là ta miên cài môi cài phi lơ sma và cài ro ngay nó chớ là thma cất thật đây sọc mai dương sao và văn nắng là bờ cất bị cài lơ sma mà nư vinh dục lá bạch chạp bùn mai đây lưu bình mê chồng phải chạy thà vừa ta là dương miên dọc sạc thả nặng tu này ti phong miên trọp sầm bạc phó là sợ bầu đòi nhiết phó là nâng bàn bàn sẽ đây sọc là bạch chạy bòn dương sẵn công dương ở lâu nó mới thấu đến chẳng sẵn công dương ở lâu mới thấu đến chẳng bởi dây ớt lôi ở tia hoa tại chư thương ngôn trong châu tập bếp là bếp rốt cả đôi bếp ai cái chân cả đôi công dây ai cái chân cái đăng là thấu ca lôi á bộ kia bà cao tầm bay lôi phân bếp rốt cả đôi dây ớt lôi dây châu lắm bỏ châu tập bếp á mình thà chênh cho một tập bếp na tới thà bếp tầng ớt lắm á là châu đó dây ớt lôi dây châu là kì mơ dây ớt đấy dây mơ á nâng ai chăm tầm mơ ta tục đó hổ dũng á nàng à ọt đi chẳng bờ ọt lôi đi bờ ọt sọc chọn chi lan chua còn dây tập bê dường chư dường chọn tại chi lan chua bị cặp bông sư mà tập tê sna lâu nó ngại bờ ọt miên phải ăn con mà mơn ơi lan chua cái gạo dây chi hết dây phải ăn tân an niên ơi anh tập sạp thoa thế anh đang hổ si ấy thế anh chi pho an niên á chạm tập cái ao chi hết á mẹ này dây hả bờ thai chật cái lo à chả con lan cla vì hiện tôn tô tịch tấu với ai ao chi hết đấy phần mẹ ao chi cái lại xuống lấy lừa bổ lấy dây lừa bổ nó nàng à nè à lừa bổ nó tầm xuống cho lôi pi bảy quan cla tiết chăng này dây đời ruộng sẽ đây mau can na dương ọt miên do sạc thần nặng tu này tí ọt miên trop hay ọt miên nhiệt ọt sọc này nè hay bậc cò nhiệt này phong rất tật ngôn à khoa trop mà chôm tí bỏ nè ọt do sạc mà chôm tí phần bờ ọt miên nhiệt ta ai như ruộng nâu ta ai như mong chờ vậy bỏ ọt miên sẽ đây sọc hơi nè miên phiệp hay khai chuyển này mấy bàn thai chậm công tha đo mà nâu dương ọt nhiệt ruộng nâu được phiệp hay khai ruộng nâu đây sẽ đây tục ốc bò ma tia hoa ta xong bay ta đam chơi mà đam chơi xây xây kiểu miên đam chơi đâu có bài năng có bài bài kia tốt với ai chỗ rồi ai luôn ai lo sợ nhiều nhầm phân nhôm cho nam mơ đam chơi để đâu cả đào viên tầm này ai nè rồi nấu ấp sâu sâu tê ấp sợ nhiều nhầm tê ta sắc năng ấp chọn luôn phải nhôm mà tia hoa đôi đào đồ
ណាសភាវៈដើមដងនេះចេះដូចមនុស្សយើងចឹងបើសិនជាអត់មានមនុស្សនៅក្បែរទេអានោះអត់ចេញផ្លែចេញផ្កាទេមែនទេញោមដាំដើមដងប្រាំប្រាំមួយដើមប្រសោតរបស់អាត្មាចេះតែថាហើយផ្ទះញោមនៅក្បែរហ្នឹងនៅក្បែរដើមហ្នឹងវាផ្លែប៉ុន្តែបើថាមនុស្សហឺផ្ទះចេញហើយទុកចោលតែ 3 4 ឆ្នាំមនុស្សលែងចេញផ្លែចេញការតែស្លឹកលែងចង់លូនផងមែនទេណាវាមានមេថាវិភាពមានភាពភ័យខ្លាចឯកោដោយមិនមានមនុស្សនៅក្បែរដោយមិនមានណាដើមឈើដតីច្រើននៅក្បែរយ៉ាងណាមិញមនុស្សយើងរស់នៅចំបានសេចក្តីសុខក៏ត្រូវទីពឹងបនកុសលក៏ត្រូវទីពឹងញាតណាមានទាំងយកសាក់ផងណាមានទាំងថ្នាក់តួនាទីផងមានទាំងធនធានប្រាប់សម្បត្តិផងមានទាំងញាតផងអញ្ចឹងបានព្រះលោកសម្ដែងថាម៉េចថាអលក្ខសក្តិកតោសពង្អសពស័កកតោធនៈអធនៈសក្តោមិតតោមិតតោសក
ព្រះលោកសំដែងថាអ្វីសិនជាយើងអត់បានសិក្សារៀនសូត្រទាំងចំណេះវិជ្ជាទាំងផ្លូវលោកផ្លូវធម៌បើអត់រៀនសូត្រទេចំណេះក៏វាអត់មានហើយបើចំណេះអត់មានហើយទ្រាប់ក៏វាគ្មានហើយបើទ្រាប់គ្មានហើយមិត្តភក្តិញាតិអីល្អល្អក៏គេមិនមកសែកគប់រោបើក្រលែហែមហានាគេមករោរាប់រោណាមែនមនុស្សយើងរាល់ថ្ងៃមែនណាញោមចំណាំមើលទៅវាមិនដែលមានបញ្ញាឯងក៏ដល់មិនណាគេមានពិធីជប់លៀងហៅយើងអ្នកខោអមខោអាវអមអាវចូលទៅជាមួយគេទេមែនទេ កំថារយើងអ្នកដតីពេលខ្លះណាកូនយើងខ្ញុំកូនយើងបកកើតដល់វាឡើងឯងចំដំឡើងអុកញ៉ាយាយនៅឯផ្ទះនៅកំពង់ស្ពឺនៅខោអមខោអាវអមអាវម៉ែបកកើតវាមិនដែលណែនាំម៉ែវាឲ្យអុកញ៉ារតីស្គាល់ណែម៉ែខ្ញុំណែនាំទៅពិធីធំធំវាមិនហ៊ានណែនាំទៅព្រោះខ្មាស់គេជាលោះគេទៀតណាញោម៉ែខ្លួនឯងបកកើតផងណាមនុស្សយើងចឹងរាល់ថ្ងៃយកមកឃើញចឹងណាចោះតម្រាំដល់យើងអ្នកដតីចឹងព្រះសម្ដែងអត់ខុសទេកាលណាយើងអត់រៀនអត់ច
miên mất phép của miên ca na nhiệt và ớt miên trọp và ớt miên mất phép của ớt miên sẽ gây sốc của miên ca na sẽ gây sốc miên hay bà cô năng chuốc nó sẽ gây tộc ca na bà cô năng chuốc nó sẽ gây tộc hay bà cô năng ớt nặng khơi phương sẽ gây lõ ca na bà cô năng rất tay ớt phương sẽ gây lõ vừa rất tay lòng bạc chiên chiên năng ca na lòng bạc chiên năng hay ớt phương sẽ gây lõ hay công sẵn khâm ta sạp tóc bàn ta có lấy sốc có lấy xu toàn ế phải thay chăng nhau mẹ phải đôi ma tham bánh nhau nè năng chăng việc bạc để bạc kia màu chăng tập bồng lái tập ọt riết ọt chè tập ọt chè khmien chấm này tập khmien chấm này khmien tro tập khmien tro khmien nhiệt tập khmien nhiệt ọt sóc tập ọt sóc cao tốc tập cao tốc ọt nực khơi chăng vừa bắn tập ọt khơi vừa bắn bạc bạc tăng là lâu nó là hốt tập mục tiết của bạc đây năng chăng á chăng dương ban màu ở lâu nè toàn bay chỉ dương mình ban cao nông côn để dụ rằng trầy men mình ban cao chỉ môi ở bạc để dụ rằng trầy men mình ban cao chỉ môi tê rằng trầy rằng trầy ốc nhà ai cho đầm men dương mà cao không thể cô cắt sẽ co sở mạnh men có phần tế ngày chắc tốt thời dương miên bốn á để ban mau nạp nê nó khổ một châu nè chứ mong nó khổ một nê mọt nó khổ một châu mong ấy đây khúc đọc chương khúc đọc ấy miên nè riêng xong xong múc ảnh nhâm mau mưa đăng và xa xa nè bờ xanh chiêm mình miên bốn mình miên có sao thế ọt đà nạp văn đăng tiết nè ngày mau chiêm mình ôn đáy bảo bốn nó vừa tích mau khoác khoanh chỉ riêng bị ca có ngon đây có ngon chương nè có mau cứ nhanh tiếp cứ nhanh sọ cứ nhanh có mong hay xoay nhanh ọt mình miên anh trái ngờ miên nàng à phụ nữ đang chỉ liêng cay mọt vi chỉ mọt vi vừa nấu khóc tung được không nà à mọt này vi chỉ nghe ngang mọt à phụ nữ này chỉ lăng mơ mọt má phần mơ tao để con càng cao nữa phần ta bất chấp mơ mọt má đấy thế bà thay cho tao hàng cái tiêu cái sầm lăng cái tiêu đó pe xí xì mi cho món ngọt tí à nát cái trong à cọ và pu cháy về sầm mò chẳng nà hãy bật khoa chiêng đang tao tiết ọt bàn mau ảnh chẳng tiền nà cái tôi bị mộc bị gói rốt tre rồi ngày mộc giường này hay khoa chiêng à cả tôi bị mốc bị khói nè à cả tôi hốt mốc dương à ngay tệ rồi cha nó chặt tóc thầm miên bon mà chung á còn ba ở đây bàn mà tệ rồi cha đâu luôn nè bề khla bàn bài bàn tật ấy miên nè sạt khla miên bon khô tóc bàn kinh chăm thay ra xa cồn ọc nhà ai cho đom khla kinh chăm sắp thay ra xa sả lanh trong chiêng mai chiêng âu phong bề khla để sả pu nè xí sả sạch cô sả bà hắt đó nè cài khla sạt khla nè nắng bon vừa miên đá quan tay vừa miên tiếp chương dương chiêm mà nổ này hãy bật tiếp chương à tệ để chan nâng tiết ọt bàn tệ để chan nâng tê nở ruộng phải ạ của chơi ở sâu là cài ngôn chương nâng thật tiệt nè và bạc về tình này chân sở rộp ruộng ạ tình này sẽ cây được một bình đời khlay một bình nè bà sân và bạch cho bọn này dương ọt miên dọc xa ọt miên thôn thiết ọt miên nhiết ọt sẽ cây sọc tật sọc lửa thơ mò lòng o thơ mà chết dọc xa phạ nhiết lòng o chỉ vất con bọn của sao lòng o phá lâu chật nè ai khăn tay bất lòng o nẹ phải con bọn của sao lòng o phá lâu chật nè mẹ lòng o tật lâu chật nâng tì
nà lầm o mà chọp nẹt miên bon miên của sao chênh mau cứ cướp lẹ cả nè bao nỉ dây pì rô pa sầm bát à rô kia sầm bát chạ để ya sầm bát nhiệt ta sầm bát hô ta sầm bát bo để bo tầng o nè ngài bo để bo tầng o nẹt miên bon nà mau tèng rô mau tèng hô kẹt mau tèng nhiệt mau tèng à rô kia ấp miên rô phong sầm bo nhiệt phong bo để bo tro phong miên rô lò phong mau cứ bình lẹ cả nè sầm rùng đời xa ấy đời xa miền bon của sao nó bị trộm chèn máu, phần này bon nâng máu ăn ao cướp tầng ao nâng tê, nè bon nâng tam chấm nay để nhôm phơi, nè ao máu ở lâu nâng mạch bàn miền nè khạc máu nè khạc so nè khạc lo nè khạc cọ nè khạc miền nè khạc có đời xa ca để nhôm cho chất phơi bon và dương nâng phơi ăn đôi kia, nè khạc quạt pin chất từ rương loa bàn mà mộc, nè khạc tao quạt cho chất từ rương sạp thò, nè khạc tao quạt cho chất từ bạn để bạn còn coi bạn để bạn nào bị bác sơn áo thở đẹp nẹt khát cho chất sắc xa còn thể thở đẹp nẹt khát cho chất sắc xa bị bác sơn áo thở đẹp nẹt khát cho chất đạ bát ao tiền nẹt khát mình cho chất đạ bát ao tiền thế cho chất tai sập thọ là nẹt khát cho chất sập thọ coi bạn để bạn thọ nẹt khát mình cho chất coi bạn để bạn thọ mình cho chất sập thọ mình cho chất ao tiền nàng coi ri con kê tiền thật khoản bà ô mờ cái căn sẽ cho quạt mà sao mày khơi căn đọc sẽ xong vâng nè à ở tàu quạt hay coi ri con kê tiền khởi nhé này say và khó khó khnì chứ bàn mau ở lâu nó vừa ở đội khnì à nè cho chất ao tiền vừa tiền rồi ba mau ở lâu nó bò để bồ trọp phân tay ở sau miền rụp sầm bát lọ ở sau sầm bay lâu chất đời sao ấy đời sao ở cho chất sập thò ở cho chất bạn để bạn thò đó là nè đây cái cho chất bạn để bạn thò cho chất sập thò này cái mau ở lâu nó tọt bay trọp cái mình sau miền phân sóc lâu chất nè lâu cai có sóc lâu chất có sóc đời sao ấy đời sao còn cho chất sập thò ở cho chất biên biên mà nó sạt ở tây nè phân ở sau cho chất ao tiền nè còn là tham mình cho chất biên biên mà nó sạt ở tây miền thò ở vùng chất bàn lọ chăng mau ở lâu nâng trọp quạt ở sâu miết bắn sọc lâu chặt nhôm trọp cơi mà nâng chăng ấy vâng nè và đây có sở lanh do chặt tục đạc sọc trong chỉ mùi quạt à côn có bọc cọp đôi thó nhiết có bọc cọp đôi thó ta bắt tật trọp vòng sâu miết bắn đây chắc cao tục rương ấy trao sọc nè sọc lâu chặt cơ nhé bắn này trọp sâu miết để xa bị muốn quạt ở sâu cho chặt ao tiền vâng nè bởi lộp bắn ba đấy bị tập bóng bắn bị bởi lâm láng chanh mau mà ông đạp ràm rối xa thuộc chanh phót tớ mau mà ông tí ra anh toàn lục một phóng đạp bay rối xa thuộc hiện clay dương môn tịch vọ nè chân là chỗ đọc nông tiếc lên bất khơi mà ông mà cho tí ra đạp bi rối đào chanh bạp lên xa thuộc nè mà ông mau khỏi tí ra vọ nè ở toàn này để cốt nè ở toàn này nó bổ tí nhá vọ nè đo mà plen mới chôm toàn phót bó mau mà ông tí ra toàn này ừ vừa chăng nè ở sâu chất cho chất ao tiền bắn hơi cho chất sạp thò cho chất chấm ra ơn mê ta nà năng bàn sọc lâu chất bắn nằm sầm bầu trọp chẳng ai dấy nà chắc bàn dương màu lâu nó cao đọc đôi kia đây miền so miền khmau miền khlau miền bẩn đất miền cuộc miền tiệp miền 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 co miền lò miền ạc cọp đời xa này say để dương sần xóm nâng dương ọc sần xóm ban thằng ọc dương sần xóm ban mùi chấm nay tam ca bình chất bỏ dương bắn là miền nẹ khlác kịp bò để bô tiền rú bò để bô tiền trót bò để bô tiền sạc đầy sốc đời xa ấy đời xa kịp thư tiền ọc prom kia tiền ọc xa có xong thò có sạp bạc để bát có bạc để bát ao tiên cả ao tiên nè kịp thư mà chọc móc bàn mà ở lâu nó bàn mà chọc được kia toàn hết và chẳng nhật nhộm bình chặt trong thư mà mốc được trong thư tiền ọc thư tiền ọc tao bộ bàn mà tiền ọc vô bà thôi chôn dưới mà tia ho ta mà liên đừng đọc liên nè nhôm trong bàn sẽ đây tục chớ rồi trong bàn tục tay thà cả nay trong bàn tục tay trong trong bàn côn chớ rồi trong bàn côn tay trong bàn côn chớ trong bàn tục tích bàn do côn mọi chớ nè trong bàn tục tích bàn này trong bàn ôi mà liên đừng đọc liên giờ nát thì do đọc liên à trong bàn căn này chớ tục bàn căn này chớ côn bàn màu căn này chớ tục có căn này chớ bàn đây của côn bàn màu căn này chớ tục có căn này chớ bàn nhôm tham bạch thì côn tha thế à đang tầm màu chớ đang là cao tục bàn trọp đấy màu chớ nó miền cao tục đi họ sợ bài chết bàn là lâu mạch bàn lộ thật trọp cả đôi bàn màu căn để chớ tục căn để chớ nhôm bị chà na tách nhôm vô lại ta ca na ban căn để chớ ca chuột chuẩn bẹ là ca khoai khoai chất chỉ môi rồi bọc căn để chớ nó vừa căn để tục khoai khoai lừa môn ở tia ho thả nhôm tâm bị bay cả bột ở toàn miền ấy đấy trầm tờ rò bay ở trọ sang cục dương ở đây khoa lấy cao bị rò bay mà trọ sang cục ấy mẹ đấy đó là pê sọc san tràn tay tâu bật tê vì riêng xua tay tâu nặc khơi trong ban cả vào ban sai có khoai khoa chỉ mua cả trong ban cả vào ban sai có đó là ban cả vào ban sai có khơi cái tranh mà tốt khoai khoa trong ban mà tốt cao tục chỉ mua đường riêng trong ban mà tổ đó là ban mà tốt cái bài tranh tẹt mó trong ban tẹt mó khoai khoa chỉ mua nạp tẹt mò khơi nhé vậy
Đó bàn tiệt mò hơi chong xa lùi mà mơn phì mơn cho ta chong cá khó là chú mùi à mà mơn phì mơn nâng tiệt. Chẳng bàn căn để cháu tốt khoai khó là căn để cháu. Vô lẽ nâng bàn lột thai chẳng nắp bàn tay mẹn thai chẳng ở nhôm ọt prăng rô xì đi. Tàu là prăng. Ô bà nhôm ọt prăng ọt miền ọt bàn ấy lột nấy có vẻ đạch bộ hai bộ lột băng dây dây. Ừ tàu rô xì ấy. Nà riêng thật thó. Chẳng băng lơ nhiệt nhôm nâng à. Chẳng mà bà chạm mấy cái mẹn trong bên này thả ao nhốm băng xoay rọc rọc thì trâu tẻ rô xa ma chi vô xa ma cầm văn tàu. Ca nghe trâu ca chỉnh châm chỉ vật trâu băng cho. Băng cho. Còn là ma chong bà chạm thả. Ca na dương căn tẻ bán sạp lộ dương căn tẻ bật thả. Hãy ta ca na bật thả ớt chế miên ti bình chọc năng hao chỉ tốc. Năng hao chỉ tốc khoai khoa lọc miên sẽ cái đấy. Xa bò để sọt lâu chặt tới sau mong lâu chặt là hốt. Sẽ cây tốt cao miền rồi hốt, khoai khoa rồi hốt, rồi sẽ cây sọc ngọc ở miền. Văn bởi dương chong ngọc, vừa ta là dương chạy prom, prom nâu ở quay để miền, dây tay prom nâu ở quay để miền, văn ná văn nắng, nâng à, ta đôi khi miền dây môi hao, chạy là môn ta văn nắng ban hao ý. Công tàu nè, tàu nó thêm môi thêm pi mò tiên, nâng ở quay chất dương chạy prom chẳng sọc á. Mà nó nhẹ phụt bò sạt màu cằn để trao anh tấu. Nâng hình nhiệt nhôm trẻ nghịa lệnh nghịa cao tấu. Thò sạp bọt sâu bàn tới vùa rầm sâu mũ sạp sâu bàn. Mà ổ sạch lên trong ruột đó nhôm. Mà ngay vòl. Mà sao mấy bay. Nà chanh bị coi ở nhà tấy tao tao cáo chanh bị tao cáo tao phải về. Nó mong đọc mà phải này tí bàn tê. Nè lục ô này tao tam đây. Màu mùi giúp bà mà đo làm bánh bánh mà sao là mình. Màu mùi giúp mà đo làm bánh xoắn tật hay mòm bàn sắc màu bì. Mòm sắc lộ màu bay nó. Tùm lo bà thamá bà tha châu màu mà tật đọc màu bì. Tật đọc giúp bàn lộ màu mùi ấy bàn lộ. Nà hay bà tha châu màu mùi màu bì hay màu buôn chất lư ấy nó mò mò là nghiếu bàn lộ. Nà về thời dùm này bê mà màu bì màu đồng bay ọc xong cột chất nâng ở về lụ xong ngọc. Xong bà nà bì màu nhẹ lắng và lâm lao màu và mũi xoắn tất chanh cho bà phong sư tiết ra Phật mình. Hay chanh bì bà phong sư màu mà xoắn tận phát do thoa và chụ kê tất bàn hiện dựng tạch bàn mòn này tiết. Nà vâng mà ngay nâng à nhiệt nhôm chê tập ráo bàn ráo bán chê ráo tông tiết tiết ráo lên bán nâng đăng thơ mạch tê. Nà xong ra nhiệt nhôm nâu xong đây thoa là hốt tô là khí nâng ạ đo ngay vâng tập lọp này dây ná xong ạ nâng mô tình yên. Xa khúc tao vâng thả lọp năng miền phí á giấy. Bò nâng à. Cho người vâng thả lọp tao mùi ná. Nâng à lâu này dây rương thoa dương đây. Và sọ màu cằn để chào anh hoa hay cả lại dương phân nắng. Nè. Nà nà nâng à nhôm coi lơ cao ấy cho. Nà bà cụ cha thì ca thay nhôm coi lơ cao ấy để kì riếp hai năng tao nhôm. Coi ở bênh cao ấy năng tao phò. Bộ cả lại dương vừa tối. Mà cao ấy tiết mâm nâng à. Nẹ nẹ khẳng mốc ai thì xìa khắt mà cõi tiết mâm. Nâng à. Nà. Ai bà ai bà nếm ở cái bàn châu khắc là. Và sạp thoa đằng ọc này. Châu tóc ấy nhôm châu tóc ở bênh nhôm phò. Hay sạp thò, nè coi hói sạp, nè toàn bàn cả lây coi, cả xì rò cả lây coi, nó mà khách mà mốc máy mà nhôm còn khai, nè tọc môi kháng trương các bạn. Nè nhiệt nhôm coi, nếu mình toàn miền nè coi vậy ná, châu mà quênh không? Nè kháng cao ấy còn miền đây cậu ấy, bò, nè. Hà lâu nè, dương sạp thò dương đây, nè ngào chọc đây, bò, mà họt nó nhốm bò ngay ngay. Căn tài bán, căn tài bật nà. Căn tay bật thân sẽ có đây khoai khoai chất sau mong chất của căn tay cần. Sau mong chất nâng hơi chỉ tu này ác khổ sol. Ác khổ sol nâng hơi chỉ hai nhăn ở dương tâu à nà cốt thì chết vì ba ôi phol chỉ tục. Nâng chân đó, chân còn miên sẽ có đây bật thân nâng ôi cao ơn. Ca bật thân nâng ôi thơ cho. Phần này cao ơn của cao ơn cho, ôi cao ơn đôi xa mai chi vô, xa mai cầm mòn tỏ. Chân con bôn khổ sol ni, lùng o phâu chất. Lòng o chỉ vật dương. Bờ rốt nâu khoác bón ọt bàn sẽ gây sọc tê. Rốt nâu khoác bón ọt bàn thiếp lọ và sao chẳng tê. Rốt nâu khoác bón ọt bàn chuộc chục tê, chuộc chùm tê. Rốt nâu để khoác bón ọt bình lẹ cả nạ tê. Tại nếch chú mọc thầy dương ban mọc đời xa bón. Cao ớt lâu đời xa bón. Bờ đăng thầy dương ban đời xa bón. Cao ớt lâu đời xa bón. Rốt nâu đời xa bón. Ban sẽ gây sọc đời xa bón. Cua qua bay không răng chùm ra ơn bón của xa nê. Bầm pinh bôn của xoan ni hỏi bàn trao ơn cực ni nát nhiệt nhau nát xong ạc nửa mô tình ni. Ai khăn tay bất lùng o nẹ prai. Nẹ prai ni bờ xanh chỉ miên chẩm nát chế đăng. Nà riêng chọc bẩn đất cơ đôi bà rì nha bắt. À nụ bẩn đất xanh nha bắt chênh bị tha na cả đôi. Nà miên chẩm nát chế đăng còn na cả đôi. Nà tay bờ lẹ bôn khăn tay cứ xảy đây ọt thôn ni hơi. Sầm đây sầm đau ác sổ ruộng. Bắt krom xây là thò. Nà khmien sở tệ xăm phải chê nhẹ chê rồi lắc đăng luôn. Chê phải chào điên thoát nẹ đợt tây. Nà phỏ ma ca tiên nẹ đợt tây. Phát đó sẽ gây tốc oi nẹ đợt tây. Khmien ca khăn tây ọt thôn. Khmien sao ranh chạc sẽ gây ngọc nghiêm.
Nà, mình sẽ ngọc cài, mình sẽ ngọc về cha, mình sẽ ngọc chất bộ bị ạ sử rốt khăn cao điên thay chọn của nông công cô nạc hiếp chứ môi nẹ đã tây tuộc bay chiếc bộ cô nâng miên chấm nét chết đăng giang nà cả đói cọp rác lục trong trạng và cả xâm đại thá mình mên chiếc bẩn đất tì bẩn đất nâng trâu bà cò prom đầy ơn ngôi tiết cử trâu miên khăn tây nâng chi ở lăng ca rồi bọc bẩn đất hãy khăn tây ní mên miên xa mẹ tên nẹ chết đăng tì phần này lúc bởi chạy tròn nâng thà khăn tay nó bị lùm o nẹ phát miền này thật nẹ chạy đăng nâng với trâu và có prom đói khăn tay nó chỉ cường lùm o phòng phần tại khăn tay ní viết đầm râu ở dưỡng cực kia tầng ốc nhiệt nhôm bột bò để sát chiếc bởi chiếc bò rốt nẹ sắc xa chẳng nẹ chạy đăng lùm ôm nẹ mần miên chẳng nẹ chạy đăng nâng với trong ban sẽ gây sốc nè trong ban thiếp là o và xa ở kê cửa rốt kê bôi chia kê sở lanh kê châu chấp và to là dưỡng miên khăn tay bà dưỡng bạch bong khăn tay hai ọt chẳng nhiết nè kê ọt sở lanh ọt châu chất tê nè mà nụ khăn cho cao trao nhôm chưa ta mai chưa ta ọt nhiết nhôm chưa nè thì ho ta mình chả lòng kê mà sọc mà phô vườn che ọt đó vườn nữ chăng chăng vườn miên nè mà sọc vườn miên môi đó chùm hiên kê nó vườn chả lòng kê màu môi màu phi dục phạc xì xây nhi ôn bóng sọc tọc tên quay cầm đất màu quanh tọc chan tọc năng chi bởi cháu đưa thamay của con bao con kê đó là anh kể ọt đây ọt buôn em bán nè đà màu cả đà dục sky phú ta mà vô lâm láng mơ tía bát ở linh mà thông mà nước mình chỉ lòng kê chăng ấy hay vừa không yên khăn tay không yên ca ọt thôn là cọ chăng ọt miền nhiệt tề rồi xa ấy để xa không yên nẹ sả lánh không yên nẹ ả nất không yên nẹ châu chật chăng bởi dương cro tiền trọc cro tiền chìm nét tay bởi dương miên sau đang chặt xịt đây ngọc nghiêm cài nâng cực ngọc lõ cài do vừa quế chất nơi ngọc lõ chất ta vừa quế ốc vật thị vừa quế qua trâu không sạc mà thạo vừa sản ám mình ban hát quất lột đông để ca qua trâu không sạc mà thạo vừa sản ám chẩm ra ơn căm mà tham cả đôi cho tại dương ban thư cài vì cha chất bỏ dương ở miên rồi biệt biệt rồi cài có miên cực trọng lõ vừa chây bồ mau có miên cực trọng lõ vừa nằm ở dương ban nơi xịt đây sọc nằm ở dương ban nơi xịt đây sọc bò để bò đời nhiệt nhôm chẳng nằm mơ mà nô cro trop cả đói tay bờ sân chia bọc cô đang miên mê ta chất chết ảnh nát chết sủng cro chết sẩn đau nẹt đặt tay sẩn đây sẩn đau cô đang khóc đang trâu đang chặt đang tung đang quạt đang va đang mai đang âu đang bong đang phô đang câu đang cháo nữa lo nè là nhiệt mất đặt tay cái sả lanh cái ảnh nát cái chỗ chất crop tư crop ti đúng không nè toàn bay chứ mình sau miên trop ban để miên pa nhà ha ấy cứ bo để bo đời nhiệt nè đôi bon như ngày nông trăng lại nhóm bò nè và cụ cha thì ca lục đặc nom ca một vị thị bon sọc bon sậy bọc lộ bò thì bò đời nhiệt hay bò dây bị tro bên lộ miền ấy thế nhóm bò dây bị bò sang này công tờ ro tro bị bò sang ở miền tây bò lộ miền tro môi cốt khóc bị nhiệt nhóm cứ ở đây giờ tro nè